Ega ei ole tulnud. Mis ei ole tulnud? See lennuk. Mis lennuk? Aga kas ta võib veel tulla? Võib tulla, võib mitte tulla. Aga mis te arvate, äkki nad tulevad mõne teise lennukiga? Äkki nad tulevad mõne teise lennukiga. Aitäh! Laat. Kui see proua tuleb, ta käib iga päev siin, siis räägi temaga hästi rahulikult, siis ta läheb minema. Ja tuleb homme jälle? Jaa. Ta on üks õnnetu naine. Aga mis lennukit ta küsis? Kunagi läksid üks lennuk ühe delegatsiooniga. Pidid tagasi tulema, aga nad ei ole siiani tagasi tulnud. Elas seda väga sügavalt läbi. Ootes. Käib iga päev meil vastas. Ja käib siia maani. Nii et harju ära temaga. Kodu, kas võtad mind vastu? Ei võta sind keegi siin vastu. Paistab, et me ei ole enam populaarsed siin maal. Paistab ja... Ma mõtlesin, et kui me tuleme ikka, siis siin on võib-olla tühjus, aga et see on täielik tühjus. Kuule, ma nüüd vaatan, saab kuskilt 100 grammi tühjus. Kannata nüüd. Sina valva mu kohvrid siin. Liisi. Ainsi. Kus te olite nii kaua? Kus me kõik ei olnud? Ma peaaegu ei tunne teid ära. Kas te kõik tulite praegu? No, enam vähem, jah. Oi, magister. Magister. Tere. Tere, tere. Oi. Poisid, miks te nii kaua pidi ootama? Noh, kas me olime siis kaua ära või? Miks te ei helistanud, miks te ei kirjutanud? Ei, me ikka algul tahtsime kirjutada, aga... Noh, eks me mõtlesime, kes meid siin ikka enam mäletab ja ootab ja... Aga kus te teadsite meile vastu tulla? Ega ma ei teadnud, ma täitsa juhuslikult, ma käisin jalutama, see lihtsalt sattusin siia. Oot siis kuidas. Härra Marsson. Härra Riigikantselei. Kus teie siis siia saite? Kus teie siia saite? Kas te olete ammu tagasi või? Praegu Helsingi lennukiga tulin. Poisid ka? Kõik see mees. Aga mis teie või mis sina siin riigitööl ei ole enam? No vaata, siin on vahepeal ka juhtunud ühte koma teist. Ja. Siis kui te ära sõitsite ja tagasi tulnud, no siis umbes nii pool aastat ei tundnud keegi huvi, kuhu te jäite või mis te teete. Teid olekski ära unustatud. Siin maal mõeldakse ainult iseenda peale, ega riigimehe mõtlemist otsi siin riigis tikutulega taga. Ainult, et siis jätkus mulle ettevaatamatust küsida, et kus on, et kas on siis veel
ministeerium 2000 või ei ole. No ja siis nad ärkasid. Hakati otsima, et kes sellega kõik seotud on ja no nii minu karjäär Katkes, jah? katkes ära, jah. Pärast seda mind enam riigitööle ei võetud, aga ega ma ei nurise. Igasugu tööd on tehtud, nüüd olen siin. Kuule, ma lähen kutsun poisid ka siia. Ei, ma ei tea, poisid, ma täna tervis kuidagi jukerdab ja. Ja mul endal ka, tead, ma tulingi vaatama, et äkki saab väikest rohtu või? Rohtu? Jah. Rohtu. Rohtu. Mina annan oma vanadele sõpradele ise. Või vanaks saanud sõpradele, no. Sinu terviseks. Aitama. Aga rääkida ju võiks. Helistage. Ja. Noh. Tere. Öelge, kas mina olen teie silmis ka palju muutunud? Teie olete ikka endine. Ei ole palju vanemaks jäänud. Teie kurat lähete ikka nooremaks. Noh, mis me jokutame siin, noh? Oi, tere! Markiid hakati puistama. Miks? Passipilt ja näopilt ei lähe kokku. No ja meil lähevad, jah. Meil on veel normaalsed, aga Markiil ma ütlen, kurat, see ikka tõesti on nii. Oi! Noh, tere, kodumaa. Tere. Tere, Liisi. Väga hea, et te siin olete. Taksod on tellitud? Ei ole. Mitu meil vaja on? Kes meil ühel pool elavad? Poisid, ma saan aru, et te olete kõik väga väsinud pärast niisugust reisi, aga kas me ei läheks korraks klubist läbi? Mis kuradi klubist? Mul on teile väike üllatus. No lähme. Äratus. Näe, alles kõik. Noorus oli ka tore aeg. Muide, mis vahe on noorusel ja bumerangil? Mis vahe on? Noorus ei tule iialgi tagasi. Poiss, kas teil ikka tõesti raha ei ole või? Ma ju ütlesin, et ei ole. Aga 3. takso on mul veel maksmata. Ma ütlesin, oleks pidanud võtma 2 taksot. No kuidas te tulete lennukiga, endal ei ole raha? Meil lõpus ei antud ju päevaraadi. Meid lõpuks lihtsalt pandi lennuki peale ja saadeti tulema. Ja me lõpus ikka elasime väga vaeselt. Marcelil natukene oli, aga see raisk jäi kõik lennujaamas maha ju. Joonud kõike maha, näe. No tänan. No mõne meelest on ikka lausa naljakas, kui meil üldse raha ei ole. No mis sa nutad? Mina olen vaene olnud, ma tean, mis see kurat tähendab. Rahu, See ei rahu. ole kurat nali teil. Rahu, ma olen uurinud seda asja kohe. See juures liigu mingi lapsed. Mehed, siia! Mehed, tulge siia! Mis see mees siin on? Mehed, oi, vaadake! Ma arvan, et see ongi see Liisi üllatus. Kõik laual kõik. Ei ole, jah? Ei ole. Palju siin oli? Sahtel raha täis, kui me ära läksime siit. Ja lukust lahti, jah? Muidugi. Kui palju kordi olen ma pidanud sulle rääkima, ei tohi niimoodi raha hoida? Kui palju kordi ma olen sulle rääkinud, kui me hoiame sahtlit lahti, siis me hoiame ainsat traditsiooni, mida meil oleks Euroopale anda. Võti sahtli ees, luud ukse taga. See oleks ainus asi, mida avatud Euroopal oleks meilt õppida. Mine, kutsu Liisi siia. Liisi, jätta praegu rahule. Mis püha leht tema on? Ta ei ole püha, aga tal on praegu väga raske. Sa räägid ju, milline ta on. Mis ta häda on? Ta on meie pärast pidanud rohkem kannatama, kui me arvatagi oskame. Aga raha. Ta on lubi raha ära raisanud. Raha saad sa uue. Inimest sa uut ei saa. Aga millal te seda kõike jõudsite? Te olite ju nii kaua ära.
Enne ma juba kutusin ühed, aga siis neile läks koi sisse, siis ma viskasin need minema ja kutusin uued. Neile läks ka koi sisse veel. Kus te teate? Ei no ma kurat tunnen koid hästi, tead. Ei tõesti, need on mul juba 3. komplekt. Meeldivad. Oi, väga ilusad, väga kena. Aga kui te laua katsite, et te pidite ju teadma, et me täna tuleme. Ma katsin teile iga päev laua. Ah soo. Iga päev. Iga päev tulin siia, kõigepealt koristasin, siis katsin laua, siis läksin lennujaama, vaatasin, kas te olete tulnud, teid ei olnud, siis järgmine päev jälle. Aga see kõik kurat maksis ju. No siis maksis, kui ma tegin suure peolaua, siis kui ma arvasin, et te kindlasti tulete ja enamasti ma arvasin, et te kindlasti tulete. Aga täna te ei arvanud. Nüüd sai lihtsalt raha otsa. Homme ma ei oleks saanud enam üldse mingit lauda teha. Nii et te tulite just parajal ajal. Kuulge, mis mina kogu aeg räägin. Rääkige parem teie, kuidas teil läks. Mis meil ikka. Käisime igal pool ja... Esinesime ja esinesime kõik... Kas te selle lippu viisite ära? No viisime muidugi, selle lipu pärast me jäimegi nii kaua. Ja sellepärast, et Rehvi kena inimene, tema tegi meile Maailma Naiste Foorumil vägevat reklaami. Nii, et kõik kurat maailma naised tahtsid jõledalt näha, missugune see Eesti mees on. Ja aga me saime ka naisorganisatsioonide käest palju küllakutseid. Mina tähendasin isegi oma reisimärkmiku piltliku võrdluse küllakutseid 100 nagu... Ja kurat siiamaani me kurat rahuldasime. Küllakutseid. Loengud, seminarid, sümpoosiumid. Briefingud, kohtumised, konverentsid. Ja enne oli Marssa läinud palju käinud need. Nüüd oleme me kõik palju käinud. Ja see käimine kurat, see oli iseenesest mõnus kurat. Kui lihtsalt tead, Diktor ütles, midagi rääkima ei pidanud, et nüüd tuleb Estonian Man, eks ole, ja me tead niimoodi. Astume kurat soliidselt poodiumile kurat ja lähme niimoodi tead. All kurat naised kiljuvad, karjuvad kurat, vilistavad tead, aga me niimoodi lähme tead rahulikult. Ja kurat, see oli paljudes linnades niimoodi ja kurat, see oli väga mõnus. See oli väga. Aga siis te tegite ikka väga suure töö ära. Ai, muidugi. Oi, suure töö. 1 aasta seda tööd on rohkem kui 7 aastat muud tööd. Ja. Ma saan aru. Aga siis te peate ju rikkad mehed olema. Jah, rikkad kurat. Kus sa nüüd? Jah, ei, selle töö eest me ei saanud praktiliselt midagi. Kuidas mitte midagi? Mitte midagi, noh. No meile maksti ainult päevaraha, no sellest me sõime. Sõime ja jõime. Ja, aga siis tähendab, Naisuurimisinstituut võttis kõik raha endale, noh. Naiste maailm, see on julm ja jõhker. No meil oli kurat rämpsleping, ütleme niimoodi kurat. Meil ei ole õiget kurat jurist. Aga Markii? Kurat, leping oli ju inglise keeles. Ta ei lugenudki, tema kirjutas ainult alla. Peaksime selle lepingu tegelikult nüüd veel üle vaatama, sest kui me kohe raha ei saa, siis... Me unustame selle ära. Tagant järele ei hakka keegi seda lepingut muutma. Siin ei ole vaja midagi muuta. Leping tuleb lihtsalt tühistada. Kuulge, aga mul on üks tuttav jurist. Teie teate teda muidugi ka. Ma ei ma küll, kellest jutt on. Aga tema oli rohkem nagu riigiõiguse spetsialist. Ta on muidu ka õiglane inimene. Kas meil telefon töötab? Arved on makstud? Kõik on makstud. Avaldan suulist kiitust. Uis, tänan. Noh. Riigikantselei, Markii M-klubist. Ma räägiksin Riigikantselei vanemaga. Teie oletegi. Kas nüüd on siis proua Riigikantselei vanem? Aga vabadage see mees, kes oli enne teid. Hallo? Töötab.
mingi naine on tema asemel. Telefon töötab. Ja, telefon töötab. Tere! Marssal siin. Mõnikord ma jäin siia ööseks. Ja siis ma mõtlesin, kes meil siin kõik on käinud. Ja mis üritused meil kõik on olnud. Minu arust need edetabelid, mis te tegite, need olid... Oi. 5 punkt. Mäletan. Ma ei tea, kui teeks praegu ka õige ühe edetabeli. Teeks niimoodi, et mina valin muusika ja siis teie panete hinde. Ei, kurat, meil on täna muudki teha. Me võime teha ühe kiire. Teeme ühe kiire. Ühe, kurat, ja kiiresti. Teeme. Ma ütlen ainult nii palju ette, et see on praegu minu lemmikmuusika. Tegelikult see läheb edasi, aga ma ei tea, kui on nii kiire, et siis võib-olla paneks nüüd need hinded ära. Ma ei tea, kes esimesena ütleb, kas äkki magister? No jah. Ma ütlen ausalt, see ei ole päris minu muusika. Kui see muidugi üldse on muusika. Autor on Scott Bradley. Bradley, jah. Ega ma ei tea tegelikult, kes helilooja. Ma lihtsalt kuulan muusikat. See on Scott Bradley muusika filmist Tom ja Jerry. Ja. 1 punkt. Oi, tervist. Tere, Riigikantselei. Me just teist rääkisime. Rõõm näha. Tere, Liisi. Tere. Kuidas te siis nüüd siia oskasite tulla? Läksin juhuslikult mööda, vaatan tuttav silt, vaatan tuli põleb, mõtlesin, astun läbi. Nii kahju, et sa ei ole klubi liige. Et kui sa oleksid klubi liige, siis sa saaksid praegu endale kampsu. Klubi liige, see mõte ei ole uus. Seda on varem ka pakutud, eks ole. No ja ei ole vist üksmeelselt pakutud. Ei ole. Aga eks me ole ka nüüd pisut vanemaks saanud. Tee ära avaldus, ega sul paremat momenti ikka ei tule. No teen avalduse ära, aga teie äkki ei rahulda seda avalduse. Minu eas, ma ei tea, võib-olla ma ei tohiks sellise stressiga riskida enam. Tähendab, mina ütlen nii, sul on klubi ees piisavalt teened. See, kes neist kahtleb, seab kahtluse alla enda kuulumise klubisse. No, kurat. Küsimusi on? Tänapäev Marki ütles siin, et sa ei ole enam Riigikantseleis. Kes sa siis nüüd oled ja mis sa teed? Tähendab, pensionile ma veel ei jäänud, ma ikka töötan. Kas ikka juhtivalt tööl või? No tähendab, selles mõttes jah, et ma otsustan inimeste üle, kes saab sisse, kes ei saa. Mingis vastuvõtukomisjonis? No põhimõtteliselt jah. Põhikiri on seal. Loe läbi, kirjuta avaldus.
kas mitte natuke liiga järsku? Ei ole. varem või hiljem, parem siis juba varem. Ma panen ta kohe tööle. Põhikirjas on, et liikmeks saab siis, kui on kõigi teiste liikmete soovitus. See ei ole midagi. Näed, vaata seda, loe läbi. Sina kui jurist, vaata, kas selle lepingut saab kuidagi tühistada või tagantjärele muuta. Selle me sõlmisime Naisuurimisinstituudiga ja seal nagu oleks, et nemad maksavad meile sõidukulud ja päevarahad, aga kogu raha, mis maailma naisteorganisatsioonid meile esinemise eest maksavad, selle saab instituut. Ja sinu allkiri on võltsitud. No, miks võltsitud? Aga sa ise nii lollile lepingule alla ei kirjutanud. Loll, jah? Sellega ei ole midagi teha. Kindel, jah? No kui see on sinu allkiri? Ja, tead, ma sellepärast küsin, et sa ju tead, mind isiklikult raha ei huvita. Ja meil oli raha, aga tulime tagasi ja siis selgus, et Liisi on kõik, ühesõnaga, kõik on läinud. Kõik on läinud, aga ilma rahata me ei tee ju mitte midagi. Me ei saa isegi endale külalisi kutsuda, kes oleks meie klubi tasemel. Me ei saa isegi keegli rajale uut katet panna. See oli juba puru siis, kui me läksime. Nii et mõtle selle peale. Vaata, minust ikka veel natuke noorem sõber. Minu nõuanne on, te olete teinud äri, te olete teinud poliitikat. Püüdke nüüd tööga rikkaks saada. Me oleme kogu aeg tööd teinud. Ausa, hariliku, lihtsalt tööga või ütleme, erialase tööga, kui sa soovid. Teenige iga 1 miljon, pange see klubi arvele, pole mingeid probleeme. 6 miljonit. Või isegi 7, sina ju ka. No, hea küll. Aga see pole mitte nüri nii päevast päeva miljonit kokku ajada ilma mingi stiimulita. Palun väga, ma annan teile stiimuli. Kuulake, nüüd tuleb tähtis jutt. Mis ta on juba klubi liige, et ta kuuleb. Ütleme, et ta on klubi liige. Soovituse ja avalduse esitab hiljem. Mis ta nimi on? Jaa, kas sul nimi on? See peab olema M-tähel. Jaa. Ma kohe ei tea midagi. Ei tea, on väga hea nimi. Maal mõisaärra pani alati kohe ei tea nimeks, kui sa ei teadnud. Ei tea, ei ole M-iga. Mõisaärra on M-iga. Mõisaärra? Mõisaärra, noh. Aitab meile maaäärast, kurat, mõisaäärast küll. Ma ütlen nii, kuna sa olid tükk aega riigiasutuses meie maskott, siis sinu nimi võikski olla maskott. Sobib? Maskott on natuke tobe nimi. Kas teil oli mingi tähtis asi rääkida või? Jaa. Mul on lihtsalt ettepanek, kuna klubil on vähe raha, siis võiks natukene teenida ausa tööga. Teenite iga 1 miljoni. Kurat. Aga et see ei tunduks nii nüri, nagu Marki kardab, see võiks olla selline aumeeste mäng, et kes esimesena annab 1 miljoni klubile, saab kõik ülejäänud raha, mis teised selleks ajaks kokku on kogunud endale. Ja.